bejalan kito dak sampe-sampe, capek jugo. Teleponke dulu cubo wak kau tu. Sudah aku telepon, eh. Dak aktif nah, dak katek sinyal. Cak mano? Ah, dah. Nah, di situ nah ado kursi. Kito duduk dulu be. Jadi jugo, eh. Istirahat dulu dah. Iyo, iyo. Eh. Cubo kito lihat, eh. Nah, katik jaringan. Ai, dah cak mano ini? Cak mano ini, palak pening dari tadi. Perut lapar pulo ini, Don. Don, Don. Woi, apo, ngapo? Ado budak mancing tu, nah. Nah, iyo, eh. Cak mano? Tanyo be, be. Jadi jugo. Ayo. Eh, gerak lah. Ayo. Oi dah, sejaman sini sudah. Dapet sikok pun idak. Hari lah panas ini, temontong kito di sini. Mano ini? Yo, cak mano lagi, yo? Belum rezeki kito ini. Kak, numpang nanyo, Kak. Kami ini dari Lampung. Nah, nyari keluarga kami. Namonyo Kang Asep. Kang Asep. Kenal dak kau, yo? Oh, Kang Asep, arah sano rumahnyo. Arah sano, Kak, eh? Iyo. Biso tunjuki jalannyo dak, Kak? Dak tau kami ni soalnyo. Nak nelpon katek sinyal tadi tu. Ayolah. Ayolah. Ya sudah. Eh. Nah, di situ, Dek, rumah Kang Asep nih. Oh iyo, Kak. Makasih, Kak, eh. Kami duluan, Kak, eh? Iyo, Kak. Hati-hati, ya. Iyo. Akhirnyo, Don, sampe jugo kito. Ah, akhirnyo selesai jugo film kito, dak? Iyo. Alhamdulillah, yo. Eh, iyolah. Terus, yo. Capek, kan? Nah, jadi intinyo dari film ini, kamu tu jangan malu betanyo, daripada sesat di jalan. Lah tau katek sinyal, nak malu betanyo dak? Iyo. Mugo lah nganggo wong mancing tadi, dak apo-apo. Yo dak? Dak apo-apo kan, Pak? Maaf, eh, nganggo mancing tadi, kan? Terpaksa jugo kami. Cubo payu kito befoto dulu, Abang. Ah, payu lah. Gas. Payu, payu. Gas. Stay with it. You don't need to water it down.